Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel tutorial Bang Jago, channel yang membahas seputaran elektronik dan ilmu teknologi lainnya. Untuk video Bang Jago kali ini, Bang Jago akan memberikan atau men-sharing perbedaan memakai harddisk laptop yang lama dan perbedaan setelah di-upgrade SSD atau Solid State Drive, yang pastinya performanya pasti terasa berbeda. Dan Bang Jago juga akan memberikan tutorial cara pemasangan SSD tersebut ke laptop yang akan Bang Jago upgrade. Untuk sobat yang menyukai video ini, silakan like, komen, dan subscribe. Dan sobat sekalian, jangan lupa men-share video Bang Jago agar Bang Jago tetap semangat membuat video-video terbaru dan terupdate. Semoga video ini bermanfaat dan dapat mengedukasi teman-teman sekalian. Dan jangan lupa simak videonya sampai selesai. Oke sobat, di sini Bang Jago kedatangan satu buah laptop lagi, itu bermerek Asus. Ini laptop belum kita upgrade ya. Oke sobat, di sini Bang Jago memakai merek King Max ya. King Max ini belum tahu sih gimana kualitasnya. Mudah-mudahan aja awet ya. Ini 120 GB ya. 120 GB King Max SSD. Mudah-mudahan memuaskan dan performanya semestinya SSD yang lainnya. Oke sobat, sini Bang Jago akan mematikan laptopnya dulu dan melanjuti pemasangan, tutorial pemasangan untuk laptop Asus ya. Nah, di sini Bang Jago menyiapkan dua buah obeng. Sebenarnya satu obeng juga bisa, karena obengnya yang ini kurang magnetnya ya. Dan yang satu lagi kurang dalam obengnya. Jadi Bang Jago menyiapkan dua obeng. Nih, bautnya kisaran 8 biji ya. Di depan 2, di belakang 2, di tengah 2, dan di tengah depannya 2 juga. Nih, pastikan bautnya udah terbuka semua ya. Terbuka, baru kita bisa membuka atau membelah untuk pemasangan SSD nya nanti. Nah, ini prosesnya ya. Dan sobat-sobat jangan lupa, ini baut di laptop Asus ini berbeda ya. Di sisi depan dan di sisi belakangnya itu sama panjang, dan di tengah, sisi tengah depan belakangnya juga itu berbeda. Diingat, jangan asal copot aja. Nah, di sini Bang Jago memakai kartu ya, kartu perdana ya, yang berfungsi untuk membelah atau ini biar kita bisa memisahkan bagiannya. Ini hati-hati ya sobat, jangan sampai ada yang patah. Kalau ada salah satu yang patah, akan tidak presisi lagi itu katup laptopnya. Hati-hati dan lihat jangan sampai kabel atau fleksibel tertarik. Pastikan semuanya aman. Nah, ini sedikit lagi terbuka ini. Dan Bang Jago ingatkan, di sini ada fleksibel
fleksibel keyboard dan padnya ya, atau kursor. Ini kursornya Bang Jago lepasin dulu, dan ini itu fleksibel keyboardnya. Nah, ini harddisknya yang akan kita ganti atau upgrade. Nah, ini SSD-nya sobat. Sama ya, pemasangannya jangan sampai salah. Pastikan dulu posisi SSD-nya tepat. Di sini Bang Jago cepatin aja ya. Nah, satu lagi sobat, Bang Jago kelupaan ya di awal video untuk mengatakan bahwa Bang Jago di sini menggunakan KD. KD ini adalah alat konverter untuk harddisk ya. Daripada harddisknya tidak terpakai, kita menggunakan KD ya sobat. Nah, posisi letaknya persis di tempat DVD room. Ini terpaksa di DVD room kita cabut ya, karena jarang juga terpakai, jadi kita gunakan untuk KD. Nah, daripada harddisknya nganggur kan, lebih baik kita jadikan partisi juga di laptop kita ya. Ini Bang Jago sengaja dicepatin ya, supaya kalian tidak lama menunggu. Nah, setelah sudah semuanya kita pasang ya. Nah, tinggal kita rakit kembali. Ini kita pasang port USB dan port audionya ya di soket di motherboard. Terus kita pasang penutup atau keyboard. Nah, ini kita pasang ya. Penutup dan pad dan keyboard nih kita pasang fleksibelnya. Ini hati-hati ya, jangan sampai genting atau putus. Nah, ini kita rekatkan lagi ya, harus presisi, jangan sampai tidak terpasang gitu. Sudah itu tinggal kita pasang RAM-nya lagi. RAM kita tambah RAM-nya ya, karena di sini RAM bawaan motherboard atau RAM tanamnya cuma 2 GB, jadi kita tambah yang 2 GB lagi. Setelah semuanya sudah selesai, tinggal kita baut lagi. Pastikan bautnya jangan salah ya sobat. Nah, ini sudah semua, tinggal kita coba ya, kita pengetesan gimana sih, ada perubahan enggak performanya.
Nah, lihat sobat, ini udah langsung ke user, baru di on kan, langsung ke user. Nah, langsung ke Windowsnya sobat. Alhamdulillah ada perubahan. Nah sobat, Bang Jago ingatkan, untuk yang menyukai video ini silakan like, komen, dan subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Oke, terima kasih, mantap.